Także powtarzam, nie wolno bić byka. No lubię ciebie, lubię, tak. Proszę bardzo. Patrzę na te ściany jak wół namalowane w rotach. To był taki wypadek. Go zaatakował i wsadził go w róg ściany. Idziemy. Romuald Rubinowicz. Będę sprzątał kojec. Ja tu tą słomę z tego rozścielę, no, żeby ona się trochę oswoiła z tą kamerą. Chociaż myślę, że tam nie będzie źle. Tą słomę rozrzucę. Tam nawet nie tego. Raz w tygodniu. No nieraz trochę częściej, no akurat już teraz mokrą nie jest, bo słychać, że jak ktoś mignuje i piszczy już tam. Dobra? Poszedł. To jest taki cielaczek. Ona się rodziła 21 czerwca roku 2024. Na swój wiek jest wyrośnięta. Ładna, duża. No jałóweczka oczywiście. Tak. Jeszcze moment, dorzucę tu trochę ściółki. Pójdziesz na koniec, tak? Pójdziesz? Malutka. Malutka, nie bój się. No, pójdziesz. Hop. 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 No co? Hop. Co, wąchasz ściany? Trochę obielone. Trochę, no hop. Hop. Co? Co? Wącha ściany, bo trochę tam ściany wybieliłem na dole. Bo już były bardzo czarne, jeszcze później tu wybielę. Ale nie dzisiaj. No to po prostu jest dezynfekcja, to jest... Czy nie lepiej, jak ściana jest pomalowana wapnem, biała? Lepiej. Pająki się niszczy. To powinno się robić latem, no ale to nie ma czasu, no to tam. Tak jak teraz koniec jest wolny, to i teraz można wybielić, przecież to, no zaczyna skakać, dobrze. Ale jak to reaguje, prawda? Patrzę na te ściany jak wół namalowane w rotach, tak? Podoba się? Jaka jestem ładna. Brzydka jestem, tak? Brzydula. Stój, nie kop się. Spokojnie, spokojnie, nie wolno. Co buszujesz? No co nie skaczesz? Co? Za białe ściany, tak? Jak to reaguje? Ostatnio tu mi się zdarzyło tak, że ten mój młody byk, drodzy internauci, którego uczę chodzić, to on już waży 400 kg ładnie z haczykiem, bo ja go ważyłem w zeszłym tygodniu i on ma akurat 10 miesięcy i waży troszeczkę, bo waży 440 kg. No i niby tak nie wygląda, no nie i tego, ale on już potrafi zaatakować. I właśnie to mi się zdarzyło w zeszłym tygodniu. Wyprowadziłem go za oborę i nie zdążyliśmy zrobić 2 czy 3 kroków i byk zaatakował. Ja próbowałem odskoczyć, ale pod nogami ślisko i miałem go już tak. Podtrzymałem go za rogi. A on i tak mi strzelił, tutaj w szczękę mi strzelił. Zahuczało mi we łbie, zdrowo mi zahuczało. W oczach zrobiło się najpierw jasno, a później ciemno. Ale tego byczka nie puściłem. Poprowadziłem go jeszcze na spacer, bo zrobiłem z nim ponad kilometr, bo poszedł w pole dobre pół kilometra. No jeszcze tam oczywiście próbował mnie zaatakować, tego, bo on jest taki, że jak dostanie trochę luzu na sznurze, to atakuje. Ale szczęka mnie bolała porządnie, we łbie mi szumiało.
Wieczorem miałem problem ze zjedzeniem kolacji. Także nie trzeba dużo. To jest byk mojego chowu, naszego chowu. Ale już wiem, że on jest agresywny i jak będzie rósł, to będzie coraz bardziej agresywny. Po prostu to jest normalna rzecz. Rośnie, nabiera siły i ta agresja będzie. Więc trzeba uważać, bo niewiele trzeba, żeby doszło do wypadku. No mógł mi po prostu złamać szczękę, no. Jeszcze w tej chwili czuję, tutaj mam takie lekkie zgrubienie, czuję to szczękę prawo, tutaj dostałem, bo dosłownie dostałem tym tępym rogiem, bo ma rogi małe jeszcze i takie tępy dostałem tutaj. Trochę z tych lat pracuję z tymi bykami, no i jak to mówiłem, parę w życiu swoim tu jeździłem, także to niebezpieczeństwo zawsze jest, że człowiek nawet się nie spodzieje, niby wszystko się robi dobrze i się łagodnie z nim obchodzę, a on mi i tak zaatakował. No i cóż. Kolejna lekcja nauki dla mnie starego. Kolejna. I jeszcze powiem jedną rzecz, że kiedykolwiek ktoś przyjedzie, ktoś mnie tam odwiedza, to zawsze przeważnie słyszę jakiś wypadek, że byk albo zabił, albo okaleczył, a że ja się sam tym po trochę trudnię, także zostają mi te wypadki w mojej pamięci po prostu. To się zdarzyło 20 parę lat temu, tu w jednej z okolicznych wsi zdarzył się taki wypadek, że jednego dnia byk zabił 2 braci. Mieli byka z Symentala, to był byk taki już ciężkiej wagi, bo on tam już miał w granicach 800 kilo. No paśli go na polu na tak zwanej obzie i jednego dnia zabił ich obu. Wersje z tego wypadku to są, bo słyszałem to z kilku ust i to się trochę różni, bo jedni mówią, że obydwu zabił na polu, bo jednego zaatakował i zabił, a drugi chciał tego brata bronić. No i byki zabił i drugiego. Natomiast druga wersja to jest taka, że znajomy myśliwy pojechał na polowanie, bo to było w sezonie takim jesiennym. I szedł na pole z bronią, a z przeciwka biegnie człowiek przerażony i mówi: proszę pana, tu trzeba wezwać karetkę pogotowia i policję, bo tam byk zabił człowieka. No zadzwoniono po karetkę, po policję, ale okazało się, że według tej drugiej wersji to, że jednego zabił w oborze i zmiażdżył go dosłownie pod ścianą, pod żłobem takim kamiennym, rozszarpał go tam rogami, a drugiego zabił na polu. Jak tam do końca jest, to nie wiem, bo no akurat jedno jest faktem 100%, że obydwu zabił jednego dnia. No i to był taki, przytoczę inny wypadek, gdzie po prostu młody człowiek zlekceważył sobie takiego byka, wagowo był ten byk tak jak mój. Taki ponad 400 kg właśnie, może 440, 450 kg. Chłopak, to był młody mężczyzna, 30 parę lat, miał byka, pasł go na polu, też na sznurze i tam na łańcuchu chodził, do niego tam chodził, na polu przywiązywał go, poił. No i pewnego dnia poszła z nim na pole, przyjechała do jego kuzynka, no i on mówi, że ja idę na pole byka tam napoić, przywiązać, dobra, ja pójdę z tobą. Poszli na pole i cóż ona zauważyła? Ten jej kuzyn ma w ręku taką stalową rurkę, podchodzi do byka i byka wali, jak to się mówi, przez łeb, między rogi. Ona mówi: co ty robisz? Przecież to agresja. On będzie ciebie nienawidził. A ja go tak nauczyłem, zobacz. Przywalił mu to rurko parę razy w łeb, wyciągnął palik, byka przewiązał, poszli do domu. Ale wiesz co? Kuzynka próbowała do tematu wrócić. Wiesz, nie powinieneś tak robić, bo to jest bardzo niebezpieczne. On będzie, wiesz, znienawidzić cię i może cię okaleczyć, czy jeszcze gorzej. Proszę pana, nie minęło kilka tygodni, dostaję telegram: na pogrzeb przyjedź, kuzynko. Bo ten chłopak już nie żyje. Byk go zabił. A było to tak. Chłopak sobie troszeczkę wypił alkoholu, no i poszedł na pole byka napoić, przewiązać. Niewiele myśląc, przywalił bykowi parę razy w rurko w łeb, odwrócił się do byka plecami, żeby pal wyciągnąć i w moment dostał uderzenie z główki w kręgosłup.
Na momencie kręgosłup byk mu za jednym uderzeniem kręgosłup mu złamał. Śmierć na miejscu. Także powtarzam, nie wolno bić byka. Możesz go uderzyć po nosie, ale nie walić go między rogi, jeszcze tym bardziej jakoś rurką czy kijem, bo łeb byczy jest tak twardy. W ten sposób to tylko właśnie wzbudzasz w nim agresję i złość. I on będzie ci nienawidził. Zwierzaka to trzeba głaskać. Trzeba głaskać, mój tam, ja swojego i głaskam i też on potrafi rogami się do mnie nastawić, no nie? No ale ja znam jego humory, no a my się znamy troszeczkę, bodziesz mnie? Nie wolno buść się. A kto się bodzie? Taka ładna dziewczynka się bodzie? Oj, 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 o, tu mnie przyboksowała, tak? Malutka. Oj, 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 oj. No tak, polizać mnie możesz, o tak. O, proszę bardzo. Polizać mnie możesz. No lubię ciebie, lubię, tak. No tak. O, no tak. Proszę bardzo. Ty lizaczku, ty. Lizaczku. Także znam wypadków bardzo dużo. I to nieraz właśnie dzieje się tak, że człowiek mówi, o ten byk agresywny jest tam. Czy ktoś mu mówi, słuchaj, ty na niego musisz uważać, a gospodarz byka kopie. I mówi, tam, takiego szczeniaka to tam, tam. Taki był przypadek, znam, że przyjechał kupujący byki do gospodarza, a gospodarz był na polu, akurat przy tych bykach. No i tam jeden z tych byków, takie byki właśnie były odsadki po 320-340 kilo. I jeden z tych byków atakuje gospodarza, a gospodarz temu bykowi daje kopa. Handlarz mówi tak, słuchaj, dlatego musisz uważać, bo takiego szczeniaka, to tam jeszcze raz mu kopa i wyskoczył za ogrodzenie. Ale proszę pana, niedługo było trzeba czekać. Ten przyjechał po te byki może to minęło za 2 tygodnie. Ten handlarz, czy kupujący, jak to powiem, nie obrażając go, kupujący. I pyta się, a gdzie? Żona jest na podwórku, gdzie Franek? A Franek w szpitalu, a co się stało? Żebra ma połamane. Byk go połamał. I może by było jeszcze gorzej, ale uratował go myśliwy, bo miał chłop szczęście. Poszedł na pole byki przepędzić z pastwiska na pastwisko. Właśnie ten byczek o wadze tam 300, zakładamy 40 kilo, zaatakował go, obalił go jak to się mówi, na trawę i turlał go po polu. Połamał mu żebra i być może by go zabił, ale obok pastwiska biegła droga, jechał myśliwy, zobaczył, że byk turla człowieka, szybko wyskoczył z samochodu, miał sztucer, złożył się do strzału, byka zastrzelił. No i cóż, wylądował chłop w szpitalu z połamanymi żebrami. Jeszcze powiem, miał szczęście, bo gdyby nie myśliwy, to nie wiadomo, jakby to się skończyło. Może by tam go tego zamęczył na polu, tego gospodarza. No i tu kolejny wypadek jest. I takich wypadków, mówię, to znam. Kiedyś siądę i będę pisał. Niektóre mam zapisane, niektóre będę pisał. I właśnie tak jest. Nie wolno byka lekceważyć, trzeba go dobrze traktować i jeszcze jedno. Trzeba umieć się z nim obchodzić. A jak się nie umiesz obchodzić, to się za byki nie bierz. Pierwszy wypadek to pamiętam bardzo dobrze, bo to był kolega mojego ojca. Jak wrócę z Taczko, to opowiem. To działo się jeszcze tam w tej wsi, gdzie ja się urodziłem i w której mieszkałem, przeżyłem do 16 roku życia, a później stamtąd nas wysiedlono. To był taki wypadek. Wyrzucę Taczkę i opowiem. Miał ojca kolega, miał byka rozpłodnika. W tych czasach były byki gminne. To były byki gminne, rozpłodniki i ludzie tam przyprowadzali krowy do pokrycia. No i zdarzyło się to tak, że było to w takim sezonie, że już, jak to się mówi, była wczesna zima. Byk stał na oborze, gospodarz to było kawał chłopa, bo to było chłopisko około 100 kg wagi, mocno zbudowany, takiej porządnej postury mężczyzna. Wszedł do obory, nie zamknął za sobą drzwi, bo dzień był taki dość taki pogodny, pomimo że już był grudzień. W pewnym momencie zaczęło coś się dziać. Byk, proszę pana, zerwał się w międzyczasie, on już był zerwany, jak gospodarz wszedł, ale on stał gdzieś w kącie. Jak gospodarz zbliżył się do byka, natychmiast go zaatakował
i wsadził go w róg ściany. I też mężczyzna miał szczęście, bo byk miał bardzo wielki łeb i duże rogi. I byk gniótł go tam, w ten róg. Ale tu jednym rogiem był zaparty byk w ścianę. Jak to byki. Byk myślał, że gniecie gospodarza, a on gniótł ścianę. Na podwórku był pies wilczur, spał gdzieś tam w budzie pod stodołą, niewiązany był. Jak usłyszał, że coś się dzieje w oborze, bo pies ma dobry słuch, no nie? Szczeknął i wpadł do obory. I w tym samym momencie weszła matka tego człowieka, a to była jeszcze kobieta taka gdzieś, 60 parę lat. Jak zauważyła, że pies z tyłu dopadł byka, a ona złapała widły, on oczywiście był wstawiony w ścianę, przystawiony, no nie? Ale nie zgniótł go, bo jak mówiłem, rogiem był zaparty. Złapała widły i tego byka od tyłu widłami dziubnęła. Byk się natychmiast obrócił do niej. Gospodarz już tu nie czekał, bo tu nie było czasu do namysłu, tylko była drabina wisząca nad żłobem. Wdrapał się na tę drabinę, a nad drabiną okienko było ze strychu, skąd się zwalało siano z drabinę. I tam podciągnął się i wlazł na strych, no nie? Natomiast kobieta jak ukuła tego byka, to byk się obrócił do niej, ale ona szybko odskoczyła, a pies przejął atak. Pies był tak mądry, wilczur, zaczął tego byka atakować od tyłu i byk kręcił się w kółko. Kobieta wypadła z obory, zamknęła drzwi, było po akcji. Dziękować Panu Bogu. Ale on mówi, że ledwo oddech mógł złapać ten chłop. Ledwo tam wlazł, no bo wiadomo, pomimo, że był zaparty w tą ścianę tam, no nie rogiem, ale te jednak gdzieś tam ten łeb gniótł go, no nie? No i też ten kolega ojca powiedział, no miałem szczęście, dziękować Panu Bogu, że to tak się skończyło, przecież mógł go do tej ściany, jak to się mówi, przebić. No i na dziś wypadków dość. Proszę Pana, ja zaliczyłem tylko 4. Takich jak tu oberwałem w zeszłym tygodniu, to miałem też taki hutarczyk duży, że mnie turlał po polu, czy mnie tam gdzieś trzepnął, no nie, ale to są tylko takie drobne szybce. Zająłem się bykami, bo z inseminacji zaczęło się bardzo dziać. Skoro inseminator przyjechał 8 razy na podwórko i z tych 8 jego przyjazdów, to pokryła się jedna krowa, za każdą powtórkę trzeba było zapłacić i inseminator śmiał powiedzieć, te krowy trzeba leczyć. I wtedy będziemy kryć. Nie trzeba było ich leczyć. Jak inseminator wjechał z podwórka, ja się wkurzyłem do tego stopnia. Mówię, słuchajcie, mamy takiego byka w wadze może 350, może 300. On miał, to był nie rósł tak szybko jak ten, ale to już był byk, który miał powyżej roku. On mógł ważyć, może coś koło 400 kilo, no. Może. Kopiemy dołek na szczycie stodoły, wprowadzamy krowę do dołka, wypuszczamy tego młodego byka, który miał ponad rok. Byk obskakuje krowę, krowa jest cielna. Mamy odpowiedź, trzeba leczyć krowę? Nie, inseminację trzeba leczyć. Mają nasienie tak rozprowadzone, tak jest rozprowadzone kurzym białkiem, że takie są efekty. I później zwalają winę, a krowa jest chora, trzeba leczyć. To jest kompletna bzdura. Zaliczyłem wypadki, może nawet zabije mnie byk. Nie powiem, ale nie boję się tego. Człowiek musi umrzeć przecież i tak. Mam już swoje lata. Ale mnie wcale te wypadki nie przestraszają. Ja podchodzę do byka, dzikusa, ja muszę wiedzieć, co mam zrobić, jak go mam wziąć, że mnie gdzieś tam rzuci czy podrzuci, to fraszka. Ale jakoś zawsze tam z tego wychodzę po prostu. Nie było tak źle, no miałem mi żebra połamane i jak to się mówi, byłem tak rzucony o stodołę, że w oczach widziałem, gwiazdy mi się posypały, no i taki miałem wypadek. I też o mało wiele by mnie zabił. Gdybym stracił przytomność, to by mnie wprasował łbem w fundament stodoły. No ale wyszłem z tego, po prostu dałem radę go opanować, bo ściągnąłem sznur poza siebie, już drugi raz mi nie uderzył. Ale no takie są po prostu rzeczy, no. No cóż, gdybym się bał, to na pewno bykami bym się nie zajmował. Po prostu nie będę się mądrzył, bo jestem taki mały, szary człowiek. Ale tylko zawsze mówię, ja tylko jeszcze próbuję umieć się z bykami obchodzić. Znaczy, że jeżdżę na byku, czy ujeżdżam, to nie wszystko. To nie wszystko. Bo może jeszcze wszystkiego o bykach nie wiem. Bo każdy ma inną byk, tak jak człowiek, każdy ma inną psychikę, inny charakter. I czasem znam taki wypadek, że był byk bardzo spokojny i też zabił jednego wieczoru ojca i syna. I o tym dziś już nie będę mówił. Też był groźny wypadek. A to dziwne, bo byk był bardzo spokojny. Dlaczego zabił tego syna, a później ojca zabił jeszcze?
No na to pytanie sobie nie odpowiemy. Bo oni już nie żyją i tego nam nie powiedzą, jak to było. Tylko ludzie tak przypuszczają, że po prostu syn poszedł ratować ojca, nerwy mu puściły, złapał jakiś tam palik od pastucha i próbował byka. I tak już ojcu by nie pomógł, bo ojciec już był wgnieciony pod żłoby, zgnieciony, zabity dawno był. Bo zanim syn poszedł, to minęła dobra godzina od czasu, jak ojciec wyszedł do obory. No i po prostu znaleźli. A już później poszła młoda, to znaczy żona tego syna i obaj byli rozszarpani przez byka oczywiście. Rozgniecieni, rozszarpani. Rogami rozszarpał ich. Kiedyś się mówię, zbiorę, siądę i będę pisał, a jak będę miał czas, to jeszcze pojadę do takich miejscowości, gdzie wiem, że jeszcze kobieta żyje, bo tam kobieta żyje i ta kobieta ma, tam są jakieś dzieci i tam może na tyle będzie, że może opowie mi po prostu, no, bo tam też znam taki wypadek, że byk zabił człowieka i znam inne wypadki, gdzie człowieka mocno okaleczył. No tak, bo zbieram te historie, chciałbym napisać małą książeczkę ku przestrodze ludzi. Że byk spokojny, to i tak na niego trzeba uważać. Bo to jest takie zwierzę, że nie wiadomo co, jak to się mówi, co mu w tym wełbie odkorbi. To koń jest bardziej przyjazny człowiekowi, a byk no to jest zawsze byk. I te spokojne są niebezpieczne. Prasowaną słomę trzeba roztrzepać w końcu. Jeszcze dołożymy, bo jeszcze jest za mało. Słomy nie brakuje. Żeby cielaczek miał sucho i ciepło. Tak? Żebyś miała cieplutko i sucho i ciepło. Tak, za dużo to trochę się wyrzuci za płot. Później się dościele. Bo może 2 kostki na raz to trochę za dużo. Dobra. No pójdziesz malutka. Pójdziesz malutka, tak? Pójdziesz. Fajno. Chodź. Hop. Oj. No fajnie. Oj. Tio, co, nieraz tak fajnie skaczesz, co? Peszy cię kamera? Ojej, jednak mądra jesteś. Gdyby kamery nie było, to bym skakała wyżej niż ten płot. Tak? Ach, ty mądralo, ty. No, co? O, kopiesz? Oj. Fajnie, no hop. To znaczy, że zdrowa jesteś jak brykarz. Hop, chodź, no tak, o, nawet bodziesz. Oj, nawet boję się ciebie, wiesz? Ojej. Tak? No, pokaż jak ładnie skaczesz, no pokaż. Ona jak tu nie było kamery, to ona fruwała dosłownie, Nieraz obawiałem się, że wyskoczy, przez płot wyskoczy. Tylko słowa fruwa. No malutka, śliczna, ale lalka, laleczka. Oho, brykarz zadem, no pewno, no. No troszeczkę poskakałaś, ale tylko troszeczkę. No, dostaniesz zaraz śruty, tak, do korytka, tak. Wszystko będzie grało. Malutka, fajnie. Stop kamera. Drodzy internauci, to jest siekiera mojego projektu, odkuta przez dębową kuźnię. Możecie ją nabyć w internecie. Romek Zaklinacz Byków. Drodzy internauci, zapraszam Was do wspierania kanału przez Patronite'a. Romek Zaklinacz Byków. Serdecznie pozdrawiam Dariusza Zembalę, Jacka Wolfa, Kacpra Rogoza, Arkadiusza Malewicza, Szymona Zająca, Jakuba Golana, Dawida Kosiorka oraz Franciszka Jabłońskiego. I dziękuję za wsparcie kanału Romek Zaklinacz Byków.